Bhí rí sonas ever na chonaí in éireann fadó. Líreann tanam a bhí Bhí dríochtaige ach ní a bhéir í a úsáid riamh. Listigh sé ar a bhéire na rudaí maithaga léir a bhí na héalaige. Tá ban chéile álan íomhna gom. Tá ceathar páistí gláite agam, fhnúla, fiacracán agus é. Tá mar chairde dílistom agus tá mar riocht go deas suaimhnach. Is cinnte go bhfuil an saoil ar mo hill agam. Agus féach an seo sa fictúr. Tá siad anna sásta ar fad. Bhfuil. Ach anois, cad a tharla. Ach, foréir, tháinig athrú tubaistach ar héal lír, agus nuair a d'éirigh a bhean chéile tain, ní raibh dríocht ar bith chun í a chméad beo. Bhí a rí críomhhriste nuair a fuair sí bás agus ba mhinic na páistí a caoine san oíche go dtí gur hit do goláire. Agus anois, tá an rí caoine sa fictúr. Tar éis roinnt bhat míana, leabhar duine dá charda le lír, agus dúirt sé leis. Tá a fáistí rá óg ar fad chun a bheith ag plé le brán mar so. Chaithfidh tú rud éigin a dhéanamh chun cabhrú ló. D'éiste rí lena chara agus thuig sé go raibh an ceartaige. Mar sin, bhartaigh sé ag iarraidh ar oíche teacht ar cuairt cútha. Bí oíche dre fuair na banríonna bhí ar chlí na fíorne. Cuireadh oíche sonas éigin inar saoil a ríist, a dúirt sé. Agus ag listú na gúisne a ríist ar a bhéire. Is í antí na báiste í agus tóraigh sí ar a bhádóibh, díreach mar a rinne an máthair féin. Ach níor ghinne chinált a oíche, ba cheart go mainse ma bhean rion na smaoinigh sí, mise mé héin. Ba cheart go mainse ma bhrean chéile ag lír. Well, anois má cheans, agus féach anois. Tá a chá sóile an na crost ar fad.